ahora, os digo que un 40 o un 50% todavía de lo que yo puedo saber, aún lo desconozco. Hay relaciones posturales, relaciones de la columna, aspectos posturales de asimetrías de los miembros, que repercuten directamente en todo el sistema masticatorio. Y vosotros tenéis que empezar a conocer esas cosas. No podéis única y exclusivamente ceñiros a hacer actos odontológicos, o sea, un obrero hace actos, coloca ladrillos, le pone cemento y luego le pone pues, el material adecuado. Eso es un tipo de ejercicio profesional. Otro tipo de ejercicio profesional es el arquitecto que hace un proyecto de elaboración de un determinado trabajo a un determinado paciente, investigando cada una de esas áreas. La función muscular, la función articular, la función postural y ahora la planificación de la rehabilitación. Y eso yo solo quiero de alguna forma transmitiros lo que después de muchos años, he empezado a darme cuenta que es realmente la forma correcta o medianamente correcta de empezar a ejercer la profesión. Porque si no, vosotros vais a estar haciendo actos odontológicos toda vuestra vida y no vais a tener una percepción completa de cómo funciona el sistema. Os voy a presentar un sistema de animación que de alguna manera no cubre completamente toda la patología del bruxismo, pero que sí os va a dar una idea un poquito clara de cómo funciona nuestro sistema de masticación. Nuestro sistema de masticación está, aparte del sistema postural, pues compuesto por una serie de elementos que ya ha reflejado el doctor Maciel, que son nuestra articulación temporomandibular, que tiene que tener una posición de equilibrio, y esa posición de equilibrio tenemos que conocerla y tenemos que diagnosticar previamente a rehabilitar cualquier paciente si este paciente tiene una alteración de esta zona, de este eje, de este columpio que es el sistema de masticación. Nosotros, si eliminamos el sistema de masticación, si eliminamos el componente funcional que es el músculo, estaríamos viendo que nuestra articulación es el eje de la función. Si nosotros tuviéramos a nivel dental un contacto, una interferencia en ese movimiento, habría un desplazamiento a nivel de la articulación. Si a este sistema nosotros le colocamos la parte activa, el músculo es el que está realizando esa función. Si ese músculo también, por diferentes cuestiones, por diferentes situaciones, estrés, ansiedad, preocupaciones, interferencias oclusales, alteraciones posturales, hace un trayecto de cierre por una contractura, por un espasmo de la musculatura, ese músculo va a cambiar el contacto dental y va a cambiar la posición de referencia fisiológica de la articulación temporomandibular. Y empezamos a entrar en una etapa, en un sistema que podemos definir como disfunción. Disfunción de la articulación temporomandibular, disfunción del sistema muscular. Función muscular normal es una actividad normal, hablar, tragar, deglutir, respirar. Función alterada es una disfunción. Las disfunciones pueden ser de la articulación temporomandibular, de los músculos, y normalmente van combinadas ambas casi siempre. Entonces nosotros cuando planteemos rehabilitar a un paciente tenemos que fijarnos en ese sistema muscular, todos los componentes, músculo temporal, pterygoideos laterales, músculos de apertura, digástrico, músculos maseteros, y nosotros tenemos posibilidades de mensurar, de medir la actividad de esos sistemas. Tenemos aparatos, también lo podemos hacer clínicamente con nuestra experiencia, con nuestras manos, saber cómo funciona, si hay chasquidos, ruidos,
hacer palpaciones a los músculos, determinar si ese músculo por un apretamiento suave tiene o sensibilidad o dolor. Y entonces podemos saber que ese paciente es un paciente potencialmente disfuncional. Y si es un paciente potencialmente disfuncional, ya partimos de que cuando planteemos una rehabilitación hay que enfocar el tratamiento a ese sistema que está disfuncional. Si a un sistema disfuncional le colocamos una prótesis, le colocamos un implante, porque hay desgastes, porque hay patología, estaremos perpetuando ese problema. Por lo tanto, esos son fundamentalmente los músculos que intervienen, aparte de otros, que no aparecen ahí, en la mecánica de la masticación. Este es el músculo pterigoideo lateral, que está funcionando y que, cuando entra el espasmo, modifica esa posición, esa relación funcional que el doctor Maciel os ha explicado, que es el cóndilo con el disco. Situación equilibrada, situación desequilibrada. Un contacto prematuro puede modificar la posición de cierre de esa mandíbula. Un contacto prematuro, un espasmo, una situación de estrés, de ansiedad, el desgaste, el bruxismo, la parafunción neuromuscular, diferentes situaciones pueden hacer que ya haya una contracción del músculo pterigoideo lateral y provoque un adelantamiento del cóndilo de la mandíbula. Situación disfuncional. Si nosotros tenemos un paciente con una situación disfuncional y colocamos una prótesis, planteamos una rehabilitación protésica, con implantes o sin implantes, ortodóntica, periodontal, y no rehabilitamos previamente esta disfunción, estaremos generando una nueva disfunción con componentes de sobrecarga, presión, dolor, que irán en el tiempo manifestándose y que podrán llegar a situaciones límites extremas como son las osteoartrosis degenerativas de este sistema de la articulación temporomandibular. Por lo tanto, tenemos que conocer cuáles son las situaciones estables y cuáles son las situaciones destructivas o inestables de estas articulaciones y de los músculos. Hablo del sistema en general. Función normal. Nosotros cuando hablamos de oclusión tenemos que hablar casi de desoclusión. Tenemos que saber qué son parámetros normales, qué parámetros clínicos son los que tenemos que evaluar en los pacientes y qué parámetros, si están alterados, tenemos que recuperar. Eso es una situación de desoclusión por vía canina. Y eso supone una desoclusión de todo el sector posterior, sin contactos dentales, sin interferencias en los movimientos laterales y por lo tanto una buena función. Movimiento anteroposterior, protrusiva. Si nosotros hacemos un movimiento de guía anterior o de protrusión, todo el sistema posterior tiene que desocluir en ambos lados. Cualquier contacto prematuro en cualquier diente es una interferencia en ese movimiento y por lo tanto eso conlleva una disfunción. Y entonces esos son parámetros básicos que tenemos que tener para guiar a un paciente y evitar en una restauración o en un implante, o en una prótesis, o en cualquier tratamiento de los que hagamos, que su sistema ya funcione de una forma correcta.